Despois de dous anos complicados, a edición número 55 do Rally de Ourense, que se vai celebrar os días de 17 e 18 de xuño, promete e moito. Ben cargada de novidades, destaca ese tramo polo centro da cidade e recupera o seu lugar de orixe, o Parque de San Lázaro. La 55 edición do Rally de Ourense Recalvi eh, es para nosotros especial por varios motivos. La primera, porque es el primer rally que volvemos a celebrar con total normalidad eh, tras el COVID. Es la primera con un tramo urbano 100%. Nunca se había celebrado un tramo urbano 100% metido en un núcleo del, de, de la ciudad. Metido el, el, una de las curvas del tramo urbano va a pasar a 150 metros del parque de San Lázaro, que es el centro neurálgico, como todos sabéis, de, de la ciudad de Orense. Es la primera en la que por fin volvemos, volveremos a ver al Alpinche rodando por el propio tramo urbano. eh funcionando e como decían muchos de sus creadores ni cuando se hizo nuevo estaba tan bonito, cosa que nos enorgullece la colaboración que ha habido por parte de todas las instituciones para poderlo volver a poner a andar y que luego pueda estar posteriormente en el Museo de Santa Cruz expuesto y que todos los ourensanos puedan ir a verlo. Recupera tamén as súas datas habituais e preséntase como un proxecto de Ourense. Estamos xunguindo deporte, que é o que facemos dentro da deputación cando falamos de turismo deportivo, porque un territorio, os seus 92 concellos para a práctica do deporte ven de alto nivel ou para a práctica de deporte máis popular, pero estamos xunguindo velocidade, e somos a provincia de alta velocidade, o territorio mellor conectado de Galicia, e podemos presumir, e debemos presumilo, porque así foi tamén eh, perseguido durante tanto tempo, e este ano, pois é, sen dúbida, unha edición, ese 17 de, de xuño, que vai a quedar na memoria dos afeccionados e dos ourensans. Para a Real Federación Española de Automobilismo, o Rally de Ourense todo un referente. Este ano marcará, ademais, o Ecuador do Supercampeonato de España. Porque o Rally de Ourense é es especial por la carga de tradición que tiene, por ese simbolismo, por esa historia, pero sobre todo porque está con, está organizado por personas apasionadas por este deporte y eso al final se nota. Cuando uno va a un rally y a una prueba, a un evento deportivo y está hecho con ese mimo, con ese detalle, con esa pasión, se nota, se nota en cada, en cada momento. Para que todos haya, segundo previsto, hay muchísimas horas de trabajo, centros de profesionales detrás, supervisando cada detalle. Porque llegamos a tener eh, hasta tres campeonatos, tres pruebas en el Campeonato de España. Esta es la única que queda en Supercampeonato. Eh, la vamos a defender con uñas y dientes, ya se defienden con uñas y dientes tienen capacidad organizativa suficiente para hacer de esto una prueba eh, de las más importantes de circuito. En algún momento eh, fue incluso la mejor prueba del circuito nacional y, por lo tanto, eh, eh, lo único que yo pido mucho éxito. Eh, y siguiendo eh, seguramente esa magia de Lalao, eh, de esa inmortalidad de la piedra filosofal es lo que pedimos, no solamente para la Diputación y el Concilio de UNS, sino también para para el relidor ese. Muchas gracias.